What do I remember? Using a condom every time. Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. Ki chijur kiwa na Manipur kiwa da im da sah lang kam ki chikurim ha kawi ka yung wai ha Munirka, South Delhi, da chem ya i met yap ka kynthai kawa 45 snem i rta, kawa tip kam ka Wincy Nengneithem Khongsai, kawa man kam ka Kuki, hei miet ka 12 tarik uni u bnai. Katkam ka tikit wa nyngkong, da suba wa da chah pynyap ko ha u kurim ko uwa tip kam u Nongthangbam Pradip Singh, uwa man kam u Meitei. Ki jan yung da ong kiwa kini ki chijur toh kiwa khlan bha u yamai nei por sei por, wei hei miet ka 12 tarik da mih ka yamai wa jur bha heipor kamwa 9:30 hadooh 10 baje miet, wei da poi chei tba kti, wei nei liang ki pulit da suba kiwa hadien u pynyap u kurim ya ka kurim, da pyrchang wow pynkut pyn ya mynsiem yong o hi. Ki pulit da ong kiwa kani ka kynthai em ko boon bha ki kha mynsoo, iwa pynyoo wa jur bha i chah dat ko chwa u yap ko. U chrang hadien wa leh u ya ini da pyrchang wow pynkut ya mynsiem u, tangwa da ye wow kit o cha Safdarjung Hospital, heiwa dang yoh u ya i sumar deiwa pait ki pulit. Heini waroh da chem da ka tre yung kawa da pyntip wut wut cha ki pulit, ki ruwan smat yow chem yow chrang u dang im. Katkam ka Aadhaar kani ka kynthai, ka toh kawa na Saikul, Kangpokpi, District ka Manipur.